Air mulai surut dengan cepat memperlihatkan dasar laut, orang-orang kebingungan dan mulai memperlihatkan gelombang yang semakin dekat ke pantai. Ini adalah tsunami besar yang dipicu oleh gempa bawah laut. Saat gelombang mendekat, ketinggiannya bertambah hingga mencapai 100 kaki di beberapa tempat. Gelombang itu menghantam daerah itu dengan kekuatan yang tak terbayangkan, melenyapkan semua yang ada di jalurnya. Gelombang itu menyapu seluruh pemukiman, tidak meninggalkan apapun kecuali puing-puing. Dan lebih dari 167.000 orang kehilangan nyawa di wilayah ini saja.